perpaduan yang berhormat dan terpilih pada Subang pengurusi Yayasan Pingraya, alumni St. Michael, saudara Saiful, pengurus besar Yayasan Pingraya dan rakan-rakan daripada Yayasan Pingraya, dari Puan Marsila yang menjalankan tugas sebagai pegawai pendidikan daerah Penampang dan rakan-rakan daripada Departemen Pendidikan Daerah Penampang, Ibu Jennifer, Ketua Cemerlang, SMP Michael, guru fisik saya, semua ketua yang hadir, guru-guru St. Michael, ibu bapak yang hadir, adik-adik, sekali lagi salam perpaduan. Saya ucapkan terima kasih atas jemputan untuk saya bersama-sama dalam majlis yang begitu menginspirasikan semua kita pada hari ini, dan untuk kembali semula ke St. Michael, sekolah saya tahun 99 sampai tahun 2000, 2 tahun saya berada di sekolah ini. Setiap kali saya datang sini ada perasaan bangga yang sangat besar sekali. Dalam masa yang sama senantiasa nervous. Kenapa nervous? Karena setiap kali saya menginjakan kaki di sini saya pikir, apakah saya ini cukup membanggakan di mata guru-guru yang mengajar saya? Adakah saya telah memenuhi ekspektasi yang telah diberikan oleh guru-guru saya dulu? Inilah persoalan-persoalan yang selalu saya tanya. Adakah saya sudah menjadi seorang dewasa yang berkualitas seperti mana mereka mendidik saya dahulu? Dan kalau saya tidak memenuhi ekspektasi itu, saya minta maaf tetapi saya sentiasa mau membuat yang lebih baik daripada apa yang saya laksanakan. Seperti sebelum-sebelum ini, yang saya berharap semua alumni SMP Michael, alumni mana-mana sekolah sekalipun akan sentiasa melakukan kebaikan. Karena tanpa guru-guru, tanpa ibu bapak, dan tanpa rakan-rakan kita di sekolah dulu, tidak mungkin saya, tidak mungkin dari Philip, tidak mungkin Marcela, siapapun boleh berdiri seperti ini ataupun berada di tempat kita bekerja sekarang ini tanpa sokongan itu. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua guru-guru saya. Di sini guru fisik, ibu yang tegas dulu. Fisik ini sangat susah pada saya, tetapi dengan inovatif dan kreativiti Ibu istri saya membolehkan saya berada di sini juga. Tidak kenal walaupun tidak lama, tapi saya terima kasih karena saya ajib apa yang saya dapat untuk membolehkan saya menyambung pengajian. Saudara-saudari ramai juga di Bapak yang hadir, tanggung jawab besar untuk kita mendidik anak-anak kita. Dan sebagai seorang bapak pada hari ini juga nervous bila balik rumah. Adakah anak kita itu dapat inspirasi daripada kita? Adakah nanti bila dia besar, anak-anak kita itu berbangga dengan apa yang kita buat? Ini yang persoalan yang terlintas. Setiap kali saya dukung anak saya masuk sebentar tadi, kalau dia sudah besar nanti adakah dia berbangga dengan bapaknya, dengan ibunya? Ibu saya ada satu prinsip. Ibu saya dalam perjalanan balik turun daripada Ketablut ke Penampang, ke rumah nanti hari. Prinsip dia, tanggung jawab dia berakhir selepas saya mendaftar di universitas. 19 tahun dia bilang, cari duit sekolah, pastikan guru-guru mendidik dengan disiplin. Selepas masuk di universitas, tanggung jawab selebihnya diserahkan terpulang kepada saya. Sama ada kita mau terus kemana atau mau gagal, mau berhenti, itu selebihnya terpulang sama kamu. Tanggung jawabnya sudah selesai. Ibu saya tidak pernah mengangkat saya ke universitas, karena diantar saya diikut saja dulu sampai tangan. Bila saya berkeraguan
bila kita pakaikan apa nama itu, kita pakai masa graduat, saya pikir itulah satu balasan yang penghargaan yang kita berikan kepada ibu bapak. Dan saya sangat berbangga dan ramai anak-anak bersama dengan ibu bapak sampai ke akhir pengajian terus bersama-sama. Dan mudah-mudahan selepas itu bergerak berjaya bermusyawarah, jangan kita lupa untuk kembali ke sekolah lama kita dan kita bantu apa yang perlu, apa yang kita beri. Bantu supaya lebih ramai adik-adik kita yang sedang bersekolah itu akan mendapat inspirasi yang sama. Masa saya masuk dari Ismail ini dari SMP Tuhan, baru habis penjarahan besar 99, masuk dia terus Gunung Ruyung, cuci kawasan sekolah. Tapi ada dua perkara yang saya masih ingat. Antaranya Cikgu Idris penolong kanan, itu dia bantu saya dapatkan mahasiswa Syekh. Saya dapat tahun 99, saya di tingkatan 4, dapat lagi tahun 2000. Dalam masa yang sama saya sambung dari sesuatu di persekutuan, saya mungkin masih ada sampai sekarang. BBB selalunya untuk pelajar yang ibu bapaknya pada hari tak kategorikan pihak mampu. Dan kalau guru-guru dan pihak sekolah boleh membantu saya pada ketika itu, bila hari ini ditempatkan di Kementerian Usahawan di mana Yayasan Raya itu merupakan salah satu tanggung jawab saya di kalangan terpilih dan saya pun dan kawan-kawan di Raya sama ada boleh bantu pelajar-pelajar dan pihak sekolah terutama di Pinang Padi, dan mereka sangat bersukacita bantu setiap kali saya memanjangkan surat dan mengumum lebih awal dan baru minta bantuan daripada mereka untuk selesaikan apa yang saya umumkan. Saya ucap terima kasih Yayasan Bina yang telah menjadi sebahagian daripada kecermerlangan pendidikan daerah Penampang dan daerah-daerah lain di Sabah seluruh negara tahun ini dan juga tahun-tahun sebelumnya, dan apatah lagi pada tahun-tahun akan datang. Saya ucapkannya kepada 146 pelajar yang telah disebut tadi menerima bantuan insentif. Kalau dulu masa saya terima cicil saja. Hari ini dengan sokongan kawangan ini saya pikir banyak membantu. Hari ini juga kita sampaikan walaupun saya sudah disalurkan sumbangan 20.000 kepada 4 sekolah menengah di kawasan Pinang Padi ini, seperti mana saya umumkan beberapa bulan lepas di SMK Datuk Tito Menjunti, dan juga ada dua lagi program pendidikan khas SMK Bahang dengan SMK Datuk Tito yang kita akan sampaikan dalam masa terdekat. Sumbangan itu, 20.000 itu saya berharap dapat membantu meneruskan kecermerlangan sekolah, terutama bagi menghadapi peperiksaan SPM dan SPM, supaya majelis yang sama seperti disebut juga tadi kita boleh adakan pada tahun depan. Dan sudah tentu pada saya kecermerlangan itu perlu konsisten dan ada rasa-rasa yang serius. Tetapi kita juga prihatin. Kita hari ini bagi insentif kepada 140 anak, tetapi yang mengambil peperiksaan itu beribu orang. Apa akan jadi pada mereka itu cemerlang pada sektor yang mengasingkan. Dan saya juga agak concern prihatin tentang pelajar-pelajar yang tidak sempat mengikuti SPM atau bersama ada sengaja atau faktor lain tidak mengambil peperiksaan yang disebut oleh Menteri Pendidikan sekitar 30.000 jumlah. Perkara ini dibincang dalam kabinet dan setiap menteri di kementerian masing-masing ada tanggung jawab. Sebab itu saya melihat bagaimana agensi keusahawanan itu dapat menyediakan option kepada remaja-remaja anak-anak muda yang tidak akan sempat melangkah masuk ke universitas atau
sebab kita akan buat beberapa lagi program pembiayaan keuangan khusus untuk remaja-remaja ini. Kita juga menambah baik program latihan kita yang ada di Institut Keuangan Negara yang saya panggil sebagai bibit usahawan bermula tahun hadapan, di mana kita berhasil untuk mensijilkan, menarafkan kursus-kursus itu sekurang-kurangnya sijil pembayaran Malaysia. Dan dia tidak sama dengan kursus lainnya berbulan-bulan, hanya dipusingkan tetapi lebih kepada pengalaman dan juga lebih kepada perusahaan setengah mereka sebagai usahawan muda. Ini yang usaha baru kita, usaha baru saya di kementerian bermula berhadapan untuk kita sama-sama menyediakan option kepada anak-anak muda kita yang mungkin tidak tahu universiti karena perbedaan usia. Bagi yang sudah melangkah masuk jadi graduat, boleh jadi usahawan, boleh jadi pencari pekerjaan. Kalau semua kita mencari pekerjaan, saingan begitu sengit. Pada saya, option yang lebih luas adalah jadi usahawan. Sebabnya bagi usahawan muda saya telah tingkatkan gerannya. Kalau tahun lepas, tahun ini 15.000, bermula 1 hari bulan Oktober saya telah tambah geran usahawan muda itu menjadi 30.000 ringgit geran untuk seseorang remaja di bawah 30 tahun memulakan perniagaan. Bulan hadapan ini saya akan menemui beberapa banyak usahawan muda di Sabah yang telah kita luluskan geran pembiayaan dan masyarakat untuk mereka memulakan perniagaan. Selain daripada itu saya telah wujudkan juga geran usahawan Sabah Sarawak sehingga nilai geran itu 250.000. Dan saya berharap bagi ibu bapak yang mungkin usahawan di sini boleh memohon geran itu secara online. Agensi-agensi lain juga menyediakan pembiayaan. Ada 10 agensi di bawah kementerian yang terlibat menyediakan pembiayaan dan pun bagi menangani keuangan. Saya berharap Pinampang tidak terkecuali untuk mendapat manfaat apa yang kita perkenalkan. Banyak inisiatif baru yang kita perkenalkan tahun ini dan selepas budget yang diumumkan tahun ini akan ada lagi inisiatif baru yang saya mau perkenalkan di kementerian. Kabinet juga ataupun kerajaan juga telah bersetuju untuk meringankan beban pajak dengan memastikan iuran universiti itu paling yang perlu dibayar semasa mendaftar adalah Rp1.500 dan baki iuran itu boleh dibayar hanya selepas pelajar tersebut mendapat mana pembiayaan sama ada beasiswa ataupun pembiayaan dalam bentuk pinjaman. Yayasan Pimpin juga menyediakan pembiayaan pinjaman boleh upah. Apa maksud pinjaman boleh upah? Sekiranya pelajar itu sepanjang semester dari semester pertama sampai semester tahun akhir cemerlang konsisten 35 poin plus CGPA, pinjaman tersebut otomatis akan menjadi beasiswa, tidak payah bayar balik. Kalau lebih rendah daripada itu saya ada formulanya, bayar 70% saja kalau di bawah itu. Jadi ini semua adalah satu option kalau kita memohon berbagai beasiswa tidak sempat masih ada di sisi lain. Yang penting selagi kita cemerlang sentiasa ada insentif. Yang pinjaman itu boleh diubah menjadi beasiswa. Jadi inilah insentif kepada kecemerlangan, sama seperti apa yang disebut tadi. Ada harga dan ada nilai kepada setiap kecemerlangan. Ini yang saya mengharapkan sebagai alumni juga kepada adik-adik yang sudah melangkah masuk dan akan melangkah masuk ke universiti. Mari sama-sama kita jadi inspirasi kepada adik-adik yang lain. Saya juga ucapkan kepada SMK Michael yang akan menerima penghargaan anugerah sebentar lagi sebagai sekolah harian sekolah seluruh Sabah. Jadi ada juga memiliki pencapaian Michael yang lain dan saya berharap akan jadi inspirasi kepada sekolah-sekolah lain.
beberapa isu pentadbiran yang perlu diselesaikan. Dan saya berharap berjumpa semula dengan sekolah-sekolah dengan selepas isu-isu pendaftaran pentadbiran terkait dengan koperasi sekolah itu dapat diselesaikan sepenuhnya oleh SDM. Tahun depan Kementerian Usahawan dan Kementerian Pendidikan akan mengadakan perbincangan bagaimana menjadikan sekolah ini sebagai sekolah yang boleh menjadikan usahawan bermula di sekolah, dan kita akan memilih beberapa sekolah di seluruh negara untuk pelaksanaan ini. Sekali lagi saya ucap tahniah kepada semua pelajar yang menerima insentif ini, kepada semua sekolah yang menerima bantuan tambahan 20.000 daripada Yayasan Pingraya, kepada si Michael yang menerima anugerah sekolah harian cemerlang. Terima kasih kepada ibu bapa yang telah memastikan anak-anak terus cemerlang, dan bagi alumni dan mewakili pelajar, terima kasih kepada semua guru-guru yang telah memberi sumbangan besar dalam pendidikan dan pendewasaan kita. Terima kasih juga kepada guru-guru saya di Michael dan buat Yayasan Pingraya. Terima kasih banyak karena telah menyediakan insentif ini, dan saya amat ini bukan yang terakhir kalinya, dan banyak lagi yang melihat Semenanjung seluruh negara. Perkara ini juga dapat dilaksanakan oleh Yayasan Pingraya. Terima kasih, tahniah, selamat maju jaya, dan selamat meneruskan keberlanjutan. Terima kasih.